amatikonda ambuye Yesu, amatikonda ambuye Yesu, amasamala baba, amasamala ambuye Yesu, amatijetsa yawe, amatijetsa ambuye Yesu, amatijetsa ambuye Yesu, amatijetsa ambuye Yesu, amatijetsa ambuye Yesu, amatijetsa ambuye Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu. Yohani mtumwi, believer, lero pa 24 March 2023, sabutopiki Yesu kudyetsa. Mwana Mulungu, tikupembedza Mulungu amene amadyetsa. Tikupembedza Mulungu amene amasamalira. Tikupembedza Mulungu amene amachiritsa. Tikupembedza Mulungu amene amasamala za ife. Ndimafuna ndikulimbikitsa believer, Yesu amene timpembedzayi amadyetsa. Yesu amene timpembedzayi amakhutitsa. Yesu amene timpembedzayi amaveka. Yesu amene timpembedzayi amakukweza. Tiwerenga mawu a Mulungu, buku la Yohani chapter number 6 verse number 1. Believer, dzulo tinali pano timanena kuti matenda. Dzikoli ladzaza ndi mapatient. Dzikoli ladzaza ndi obula. Dzikoli ladzaza ndi odwala. Ambiri ngoyimba kolasi koma ngwa matenda. Ambiri ali pa maudindo koma ngodwala. Ambiri kunja kukoneka bwinobwino koma nkari matenda. Dzoni manena kuti imfa zina za anthu amanena pa maliro sanadwale komwe dzulo tinali nawo matenda anali nkari. Munthu uyuyu amva opweteka koma iniyo simukudziwa. Believer, ambiri ndikunena pano ngodwala. Mukhoza kuyenda nawo, mukhoza kucheza nawo, koma mkati mwake simuli bwino. Matenda masiku ano amangophwanyira nkari. Matenda masiku ano anthu amva opweteka koma sanena. Matenda ina believer munthu umatha kuyenda nawo. Matenda ina believer anthu amatha kugwira nawo ntchito. Matenda ina believer munthu umatha panga china chilichonse koma akudwala. Mwadakadzafika kuti amwalira ankadwala koma iniyo simunkadziwa. Dziko lino kuti anthu ambiri achinsinsi sanena kuti akudwala. Matenda enawo angopasa manyazi. Akumva opweteka iyeyo koma sakunena. Saonena. Mundivomereza believer. Ayi malemuwa sanadwale nkomwe. Wina ndikulankhula pano anthu sakudziwa kuti akudwala koma adayamba kudwala chaka chino chachitatu amadziwa yekha. Matenda ena akudziwa ndi amunawo. Matenda ena akudziwa ndi akazawo. Matenda ena akudziwa ndi makolo wawo aneba sakudziwa koma munthu uyuyu ngodwala uyu. Believer usanditsutse kuli anthu orere. Akamwalira ndamati sanadwale. Mpaka na pamaliro ndithu sanadwale. Ndi mkwarulo ndithu kuchitika anali odwala uyu koma sidzinkadziwika. Odwala matenda ena ali kuzimu. Ngodwala uyu ngakhala memba kolasi koma ndi patient. Amamvinira Mulungu akamayimba koma ngodwala uyu. Ndipo mpingo ukadzadza ndi mapatient chimpingocho nchakufa. Amayamva nonse mapatient kokha chizimayi. Palibepo wolimpa. Onse kuzimu kwawo a asima.
onse kuzimu kwa olepera upuma ofunika oxygen, onse kuzimu kwa kulibeko mtendere otsegula mmimba. Idzidzi dzapangisa ntchito Mulungu kwalera mbuyo mpingo odzadza ni mapatient. Gulupu yonse mapatient okoka adimini patient. onse apa gulupu mapatient mumasindikira bwa mudzayipesa gulupu zimene akuchita dzachikunja tsokha mapatient. Mangotumizira zolaula ndi amachita kusanga nazo imene ndi wayipesa kuti video imene tatumizaso ina winaso kutumizaso ina zolaula wina kutumiza ina gulupu idati ndi gulupu imene yopesera pa zimayi pano ukafuna banja khala pano ndiye kumangotumiza zolaula anthu alimbulanda anthu opanga zisembwere chigulupu chonse anthu ake amatenda okoka anthu ake mapatient okoka anthu ake odwala okoka zotsatira zake buy and buy anthu apa gulupupo amayamba kujoina zosajoina maloto awo amasintha nthawi zonse mabanja kuonongeka chinzimu cho chimakhala pa zimayi amene amayang'ana amalisecha kupanga zisembwere matenda alipo wina kutsagana naye pansochera nzangaye patient uyu kazi aleseka amuyang'ana amwene adabadwaro anabadwaro kodi onse wawata uyu anabadwa patient wa munthu patient banja yake sairemekeza patient muli ndi mamuna amayi bwanji mukhalanso maso mwa patient. Ati ndi intercessor mtundu wanji odwala intercessor wa matenda jonchi bwa. Haleluya, tiyamika Ambuye kuti atafika pa Betesida nkuluja adachiritsidwa ende adanyamuka ulendo endi matenda amene ajadzoti manena kuti ndi nkuluja dali wochimwa chifukwa atakumana ndiyeso damuza kuti usakachimwenso chifukwa chikhoza kudza kugwera choposa ni njira ina usachimwenso chifukwa udzadwala kwambiri kuposa pamene wadalira zaka 38 usalekeza kuchimwa. Kutenga nkhondo zinazi matenda ena kupweteka kwinaku ndi uchimo ena mudadzipalamula ku uchimo ena chifukwa chokhwima lero mwamba udwala ena chifukwa choamba funa kulemera lero mudapenga misala ena chifukwa chofuna zinthu zambiri pano mudalumala nazo mudapita minda ya ena matenda ena wa uchimo. Haleluya. Mapatient mentasesa onse adzifuwa kuzimu akagwera kutsokomola kumina kutani misozi m'maso tulibano oye odwala matenda mbava zembesa zinthu chinyengo namiza anthu kupusisa anthu patient. Ambuye atithandize nkadakonda ino amene mukudwala pitani sanga kwa madokta ndi Dr. Jesus amene amachiritsa. Pitani kwa Yesu, matenda anu ali mbaliti. Mukudwala kuzimu moyo wanu wa uzimu ngwa matenda fwa dzuma oneka madyedwe anu simukudya bwinoyi mapempheredwe anu akuoneka kuti amayi awadwala kale mukapempherenu pano simukupempheraso waye mukana kudya chakuzimuchi. Patient samadya mamva kununkha fanta patient sala kudya kukumvura patient kuwerenga Bible zikunkanika bwanji sakudya zili kumutu kwake Bible kumutu kwake koma samawerenga patient. Ambuye atithandize. Dzukanikani bwanji kuthandiza osowa ndalama muli nazo patient ndi matenda bwanji mukuba mukuba bwa NGOs tenti tamange kuthandiza bale athu amene avutika ma meeting onse akumapangira malo olemekezeka kwambiri mala kugona apa mwamba kwambiri wina ngona njala kuti muli bwanji inu mabungo othandiza anthu aboma muli bwa mukayankha dzinadzi. Ambuye atithandize. Pitani kwa Yesu amene mukudziona ana apa ndi udwala apa
kudwala simudazembesepo ndalama ino ndikamba ndinu si marenda amenewa marenda amenewa haleluya ndikudwala kumeneko kudwala kujomba miso sindipita nawo eti limodzi muzimu sindipita nawo butango munthu wodwala samayenda bilivo samadabwe tedikwera phiri saupita tipita ku nsonkhano saupita kuli nsonkhano wa Easter kaya wachitsitsimutso kwa pachaka samapita pesenti samayenda kudwala bwena kungogona basi kugona pesenti opemphera uyu ambuye atithandize lero teni tioneni Yesu amene timpembedza uyu Yesu ameneyo Yesu yamadyetsa hallelujah chapter number 6 cha buku la Yohane tiwerenga verse number 1 Bible inena kuti Yesu achulukitsa mikate mawotsogolera mwana mulungu mkati mwa subtopic ya lero tionamo kuti Yesu amene timpembedza amachulukitsa zinthu amadyesa Yesu kudyesa mwana mulungu verse number 1 zitapita izi anachoka Yesu kunka kutsidya lija la nyanja la Galileya ndiyo ya Tiberia ndipo khamu lalikulu la anthu linamtsata iye chifukwa adaona zizindikiro zimene anachita podwala. Koma Yesu anabwera ku phiri nakhala pansi komweko pamodzi ndi ophunzira ake. Ndipo Pasika phwando la Ayuda anayandikira. Pamenepo Yesu pokweza maso ache ndi kuona khamu lalikulu lili mkudza kwa iye ananena kwa Filipo, tidzagula kuti mikate kuti adye awa. Koma ananena kuti amuyese pakuti anadziwa yekha chimene adzachita. Filipo adayankha iye, mikate ya malupiya atheka 200 singakwanire iwo kuti yense atenge pang'ono. Mmodzi wa akuphunzira ake, Andreya m'bale wake wa Simoni Petro, ananena ndi iye, pali mnyamata pano amene ali nayo mikate 5 ya barele ndi tinsomba 2, koma nanga izi zingafikire bwanji ambiri otere? Verse 10. Nati Yesu akhalitsani anthu pansi, ndipo panali udzu wambiri pamalopo pamene amunawo anakhala pansi. Haleluya. Kuwerengera kwawo monga 5,000. Pomwepo Yesu anatenga mikateyo, ndipo pamene adayamika adagawira iwo akukhala pansi. Momwemonso ndi tinsomba monga momwe iwo anafuna. Ndipo pamene anakhura, iye ananena kwa akuphunzira ake, sonkhanitsani makombo kuti kasatayike kanthu. Amandisangalatsa pamenepa. Pomwepo anasonkhanitsa nadzadza mitanga 12 ndi makombo a mikate 5 ya barele. Amene anatsalira anadyawo. Chifukwa chache anthu poona chizindikiro chimene anachita ananena kuti ameneyo ndiye mneneri ndithu wakudzayo m'dziko lapansi. Haleluya. Amatidyetsa, amatidyetsa, oh amatidyetsa, Ambuye Yesu amakhutitsa, amakhutitsa, Yawe amakhutitsa, Ambuye Yesu. Believer, Yesu amene ife timpembedzayi ndi Yesu amene amakhutitsa. Yesu kudyetsa, Yesu. Yesu kudyetsa, Yesu. Yesu wanu ngwantu enaru Yesu. Yesu awo ena achita wonda naye.
Yesu amene ndi uti? Wa ku Nazareti. Ndi Yesu mariki amene kukuzunzani choncho mpaka na ninjala nthawi yaitali. Yesu amene wosasamalayi ndi Yesu riye. Yesuwa ndi Yesu amene muzunzika naye chonchi pawero wapachithunzi. Ndi Yesuri Malemba anena kuti zitatha izi Khristu anatsikira ku nyanja ya Galileya, endi nyanja imeneyi imatchedwa kuti Tiberia. Ambuye Yesu anali kumeneko. Ambuye Yesu pamodzi ndi ophunzira, Baibulo ikunena kuti anakwera mphiri. Atakwera mphiri pamodzi ndi achina Simoni, pamodzi ndi achina Andreya ophunzira, Afilipo adali konko, Maria adali konko, Yohani mwana wa Zebedayo ali nawo limodzi. Malemba anena kuti chifukwa chakuti panachitika zizindikiro, panachitika chozizwa, panachitika zodabwisa, khamu lalikulu, phimbi lalikulu, china mtindi cha anthu chidantsata Yesu chifukwa padachitika zodabwitsa pa marenja. Ambiri adachiritsidwa, ambiri khunyu idatha, ambiri adamasulidwa, ambiri matenda adachoka. Mudwalabe. Oh, hallelujah. Amachiritsa Yesu. Adachiritsidwa, anthu ambiri adantsata. Kudali khwimbi la anthu, kudali china mtindi cha anthu, kudali gulu lochuluka la anthu. Ndi Ambuye Yesu akumfunsa Filipo. Hallelujah, hallelujah. Anthu ajara chuluka ambiri. Yesu akulankhula ndi Filipo, koma mochita kumuyesa. Tingagule kuti chakudya kuti tidyese anthuwa. Filipo, tingagule kuti chakudya kuti anthuwa adye. Ndi Filipo akuti ndalama za malupiya ochuluka bwanji mene gulu yachulukiramu, olo titagula chakudya cha mamiliyoni akuti kuti alense adye pang'ono sidzikwana. Filipo akumuyankha Yesu, mene anthu alilimu olo mamiliyoni olo mabiliyoni kuti tigule chakudya pano anthuwa kuti alense angodya mbamu imodzimodzi sidzikwana bwana, anthu angambiri. Ne malemba anena kuti ngakhale adanena mauyawa, ngakhale ankafunsa Filipo, ankangofunsa pomuyesa chifukwa Yesu amadziwa chimene afuna achite. Adangofunsa kuti amumve kuti Filipo akuganiza bwanji. And mene Filipo adayankhira ndimene munthuso amakhalira. Anthuwa achuluka, anthuwa ngambiri, anthuwa sitingathe kuwadyesa, anthuwa ngambiri. Biliva nkhani muthenga wabwino aliyense adayilemba. Ndidakambapo tikuyala maziko kuti pali nkhani zina zimene Luka adalemba, Matayo adalemba, Yohane adalemba, Mariko adalemba. Imodzi mwa iyo ndimene Yesu achulukitsa mikate. Mariko adayilembanso chimodzimodzi, Luka adalembanso chimodzimodzi, Matayo adalembanso chimodzimodzi, Yohane akulembanso chimodzimodzi. Baibulo ikunena kuti adadziwa chochita kale, ngakhale adamfunsa Filipo, koma Yesu amadziwa chochita ndi anthuwo. Tikupembedza Yesu, tikupembedza Mulungu amene ali nchochita kale nanu. Biliva ramvera, Mulungu ali nchochita nanu. Mulungu ali nchochita nanu. Mulungu akusamalira za inu. Mulungu amakhudzika ndi inu. Mulungu amakuwerengerani. Ena kumtundu kwanu summawerengedwa olo summawerengedwa, koma ndikufuna ndikulimbikitseni kuti kumwamba Mulungu amakuwerengerani. Yesu kudyetsa Yesu. Malemba akunena kuti wina wophunzira, chifukwa Filipo adayankha choncho,
Ndiye wina Andrea mbale wake wa Simoni Petro adari koma ine uyu mkulu uyu akone kuti ngachikhulupiriro kwa mpiri uyu. Filipo anakuri kodi ni ndalama zingari ndi mabiliyoni angari kuti anthu onse wankukhuta kuti adyeko pang'ono akuti sidzingakwane kuyerekeza ndi ndalama zimene kusunga Yudasi sidzingakwane. Ndikuti kathumba konse timaliza. Ndi Andrea akubwera kunena kuti pano pali nyamata pano pali nyamata amene ali ndi mikate 5 tinsomba tiwiri. Pano pali nyamata pano ophunzira uyuyu adaona wina ali ndi mikate, adaona wina ali ndi tinsomba, akupereka ripoti kwa Yesu. Pano bwana pali wina ali ndi mikate 5, pano pali wina ali ndi tinsomba tiwiri. Filipo unena kuti kodi ndi ndalama zingari ndi njira ina paufunika mikate mabiliyoni kuti anthu adye, paufunika nsomba zambiri kuti anthu akhure, pamene Andrea akubweretsa ripoti unena kuti pano pali mikate 5 nyamata ali nayo, pano pali tinsomba tiwiri nyamata ali nazo. Mukutha kuiona nkhani mwina kuoneka ngati Andrea munthu wache sikugwira. Anthu amene achulukira akuti padali anthu ambiri nambala imene ati samawerengera azimayi ana osawerengera koma azibambo okhaokha. Ndi njira ina ndikuti adawerengera mabanja okhaokha. Kambanja muli ana 4 ndakhangoti 1 2 mpaka na 5,000 kutanthauza kuti anthu amene adali pamenepa adapambana 5,000 chifukwa chodziwika nchona kuti pamalo pena paliponse amene amachuluka ndi azimayi. Ora mudzapite pa msonkhano wa chitsitsimuso ino amene mmakhani ma open air ma evangelism mudzawerenge nambala imene anthu abwera pa open air yanu mudzapeza kuti azimayi ndi ambiri azibambo okhoza khala kora. Believe sanditsutse pitani ngakhale pa msonkhano wa chipani mudzapeza na kuti azimayi ndi ambiri azibambo pamene pachamakhala kora osati hafunso ya azimayi amachuluka. Pitani mukayang'ane ana amakhala ambiri kuposa azibambo. Ndiye kuti apapa believe ramvera nambala idalite musifolo iyi pakhoza kutheka akadawerengera ana ndi azimayi akadakhalapo apapa believe 20,000 chifukwa pamalo amachuluka ndi ndani ndi azimayi. Chozizwa chidachitika marenda adachira azimayi ambiri adabwera ndi anawo kumbuyo, azimayi ambiri adabwera ncholinga chachiritsidwe, azimayi ambiri adabwera ncholinga kuti tikamone Yesu nanenso malungo anga apite achoke, nanenso asima yanga ichoke. Adabwera ambiri chifukwa cha zodabwitsazo. Malemba anena kuti zibambo nyamara adali mikate 5 tinsomba tiwiri. Apereka ripoti Andrea andidalitsa kwambiri mkuluyu anu sakusamala kuti anthu achuluka bwanje koma kuti pali misomba pano tilipo tiwiri ndiye kuti akhoza kudya azibambo okwanira 7. Ndi Ambuye Yesu adamuyitanitsa nyamata atabwera. Bible nakuti atabwera Ambuye Yesu adatenga mikate 5 ndikuyidalitsa. Oh hallelujah. Dalitsanso tinsomba tija kudalitsa. Tamverani mikate 5 idadalitsidwa ndi Yesu ndi mikateyo idachuluka. Believer Yesu amachulukitsa uyu. Dzochepa zimene tili nazo Yesu amadzichulukitsa. Dzochepa zinkirikiri zimene ife tili nazo Yesu Kristu amadzichulukitsa. And amadzichulukitsa kuti afikire chokhumba cha moyo wanu. Amadzichulukitsa kuti afikire kukhutitsa mimba yanu. Amadzichulukitsa kuti afikire kudalitsa banja lanu. Amadzichulukitsa kuti akuchosereni njala. Believer limodzika ena labusa ndili nadzo dzadzing'ono zimene zikumamba amadzichulukitsa. Tupembedza Yesu ochulukitsa.
Tukupembedza Yesu amene amarenga zinthu ziwiri, zinthu zisanu mpaka nakuja anthu masauzandi. Baibulo ikunena kuti atadalitsa nsomba zidachuluka, mikate idachuluka, adapasa ophunzira, tayambani kupanga sheya, tayambani kupereka zakudya, anthu adayamba kugawidwa, anthu adawuza kuti khalani pansi kuti padali udzu wambiri, ndi anthu achadakhala pansi pa maudzu mpaka na ponse paja padawandika, aliyense kukhala padakhala ngati pa kampu, kudali china mtindi cha anthu adakhala. Ophunzira adayamba kutumikira kupereka chakudya, pereka bread, onse acha kulandira bread, aliyense mpaseni nsomba, aliyense adadya, osati chimodzi, koma aliyense kudya mpaka na kugeya, aliyense kudya mpaka na maso pyu, aliyense kudya mimba mpa, madzi abwere kutenga kapu kumalisa kubudula, aliyense kugeya, aliyense kumva moyo kukhazikika, mimba zakura. Yesu amene mwana Mulungu, tikupembedza Yesu amene amadyesa, Yesu amene amakhuritsa, Yesu amene amadziwa kuti anthu awafunika chakudyawa, Yesu amene amadziwa kuti anthu awafunika awa adye ali njala. Kuti Yesu akudziwa kuti muli ndi njala, akudziwa Yesu kuti muli ndi usiwa, akudziwa chosowa chanu Khristu amene timpembedzayi. Believer, Yesu yamadyesa kwambiri uyu Yesu. Haleluya. Ndikukamba ndenda kundivomereza abusa, Yesu yukudyetsa uyu, Yesu yukudyetsa uyu. Ena mundivomereza bwa nkhuku zimene mwazipulusa chifukwa cha Khristu. Mwadya nkhuku zingati? Mutati muwerengera bishop, ndi zingati zimene mwazidya talawa anu mukuipeza yonse full chicken, nsuzi zonse tomato zili momo chifukwa cha Khristu. Misonkhano, marivival, matropiko, mwadya, mwabudula, zokumwa zapamwamba kwambiri zodula, zimene simudayenera kuzidya koma chifukwa cha Yesu mwadya. Believer, Yesu amene timpembedzayi amatifikisa malo olemekezeka kwambiri amene sitidayenera kuwafika, maka chifukwa chakuti iyeyo amalemekeza ana ake. Ndikukamba ndi azitumika kundivomereza, mwafika malodzi osanena kwafika. Yesu kudyetsa, Yesu yamadyetsa uyu, Yesu yamakupangisa kuti uyambe kumwa zakumwa zimene abale yako sadamwepo kale. Tsiku lina dandidabwitsa Yesu amene last year tili kulilongwe kutumika, mbale wina adabwera, abusa lunch ya lero ineyo bwanja titiyeni kusumama lodge amene muli kulilongwe mudzi wako, kuchoka pa msonkhano masana galimoro uyo kudali nthawi yanga ofika kokoyamba. Haleluya. Ndikukamba zoti tidadyako. Kaena mmadzi wako bwanji paja anthu ambiri amakonda kuwerusa. Oh haleluya. Koma mbale yadalitengera kumeneko ngati malo olemekezeka. Believer, Yesu kudyesa uyu kufika pa sumama kandi kudwalula dzina lika, ndikufika pamenepo lunch yakeyo yolemekezeka kwambiri. Ine nkumati koma Yesu kudyetsa, Yesu madrink ali mbali, mmachita kusankha pang'ono kudyetsa Yesu. Mwana wanga wina Mulungu adandzidzimusa mpaka na ku Mount Suwa chihotero, gona kumeneko, kudya kumeneko, ndakunimbira phone, Daddy, Yesu kudyetsa. Kuntundu konse kulibe adafika Yesu amene. Believer, tikupembedza Yesu amene amakhuritsa, amene amadyetsa. Muli bwanji ku South Africa, muli bwanji ku London, muli bwanji ku America, Yesu amadyetsa. Mwini mwampona mpira nzathu muli kunja kwa dziko lino. Yesu timpembedza sakamariya ng'ana mazo uyu afunika kudya uyu. Haleluya. Tsiku lina dandidzidzimusa Mbuye mpaka na palinde horero. Believer, ndikudziwa ine kumene ndikuchokera chifukwa ena mudabadwa mbanja yolemera kwambiri. Mudabadwa anthu osasowa kanthu. Fetukamba kuti
tinabadwa au mphawi kumangovala kabulu lako phasuka mmarakomo mimba ipa mtunda takula choncho Pilifa takula choncho ife sukulu datikanika timayamba standard 1 ndili nzaka zokwana 16 standard 1 umphawi utatikudzinga sitidali nkanthu koma Yesu adatitola nkutipukura nkuyamba kutidyetsa Birifa nkufika palinde hotel atiba zinziri zili pano zinziri ine za Bible zibwere oh haleluya tafika ko chakumphatso uko mplanta yomo malo olemekezeka kwambiri Yesu kudyetsa muzomba mobwa maloja pamwamba nyumba za MP tagonamo nyumba za dana akulu a polisi mulilongwemo asilikali tabwerani kuno abusa lanchi mudzabangira kunyumba kwanga olemekezeka kwambiri Yesu kudyetsa Birifa tupembedza Yesu amene amadyetsa ena mukundivomereza kuti oye Yesu amadyetsa Mulungu adatikomera mtima nkutulusa mpaka na South Africa pa ndege taina kudzera pa Chileka taina kudzera ya Lilongwe kudzera Kenya mpaka na South Africa kufika malo pano abusa mudya pano Yesu timpembedza ikudyetsa mjubeko Pretoria Durban mujanu munaizina mu Cape Town masamu Birifa radusamo Yesu amene amadyetsa kwambiri nthawi yapano imafulumira tikumane sabata ya mawa tidzapitirize pamenepa ndipo tidzaona kuti Yesu ni mkate wa moyo kutsogoloku kwa chapter number 6 amadyetsa amakhurisa ndalire amadyetsa amasamalira ndalire Yesu kudyetsa arare mwana wanuso ali njala uyu alibe ufa uyu Cyclone Freddy ankokotera ufa onse mdyetseni uyu dziko lavuta ili nchiwawa ili nchilala alibe chakudya uyu mdyetseni mpatseni uyu mimba yake ikhure mdzina la Yesu mdabwitseni amen and amen.